be loatra zagny gène mieritreritra hoe kafa diplômé za tafa mila effacenao mihitsy zay fieveragna zay hain'olo fo zay raha tiako volagna amin'izagny ataova tanjogno mianatra ry zalahy ny mahay eo re mandreny zao ky zandry rahalahy ranabavy jiaby ato za amin'ny Rex podcast miaraka amin'ny frère anaka Shaozaky coach Shaozaky kakoanao mon frère mbola tsara mon frère Arnaud de miarabantsika jiaby tokantrano zay maneraka tsy tapaka ity podcast ato amin'ny Rex TV ity bon alohan'ny za mpidry koragna jiaby tiako ampidirigny tseniko zegny aloha tseniko ambelako anao zegny présenter tegnanao zegny fa mbo mety maro tsy mahay azovy anao ino raha ataonao ino antony nikaiako anao de tiako tseniko anao présenter tegna koa ok mankasitraka Shaozaky agnarako za baka Sambava raha tegna marigny voemara tegna faviako fa za fô tombo ta Sambava de lazaiko baka Sambava fô zegny za de am'zio ty za fa Antananarivo rango 2016 karaha igny za nianatra taty igny de efa eto fogna sady miasa eto za zegny tompony Zack Center mpampianatra za io sady entrepreneur ihany koa za mbola misy entreprise hafa fa Zack Center le tegna be sy ny maro igny de igny fa malo voizintsika eto prof d'anglais zegny za io de ary tia resaka koragna resaka zavatra masoa tanora karaha zay zegny resaka comme coach fo basanao frère comme ça zegny tsy magnino bon za zegny kaiky anao zegny nisy sujet zegny volanao tagnatin'ny vidéonao zegny hitako tao hoe resaka hoe olo na vita fianaragna tsy respecte ny fiarahamonigny olo na vita fianaragna tsy ajain'olo agnatin'ny fiarahamonigny olo ma vita fianaragna tsisy raha mampiavaka izy agnatin'ny fiarahamonigny de zay zegny raha niintéressé za zegny nikaiako anao zegny ke problème na sujet zegny andesiko ampidriky koragnatsika zegny ino ma aviany olo na vita fianaragna sous-estimen'olo agnatin'ny fiarahamonigny olo na vita fianaragna tsy respecte ny fiarahamonigny zegny avoko anao nivolagna hoe fa anao tsy magnamiatsigny fiarahamonigny magnamban'olo nianatra ok zegny topikintsika niany zegny koragnatsika ok tsara be mihitsy zay topic zay ary intéressant be ary ataoko fa ampiova zavatra ary iantefa amin'ny public surtout jeune agnatiny zay problème zay marobe mantsy jeune voakasiky izay situation zay za sira fa agnova zavatra sady ahatonga saigna indrindrandrindra fa ny lesoka rehetrarehetra voaharigny ary andray lesogno amin'ity podcast ty jeune mahita ity podcast ty oui za tsy magnamiatsigny fiarahamonigny oui za tsy ameko tsy misy fiarahamonigny magnambanimbany sy tsy magnamia lanja olona vita fianaragna jeune diplômé surtout taloha mantsy zy amin'olo lanja be fa am'zio ty avozoagna misy taloha fa am'zio fa tsy karaha zay efa lasa tsisy dikana maivagna kely zegny olona vita fianaragna am'zio ty ary za tsy magnamiatsigny fiarahamonigny am'zay zavatra zay satria lamasy regny mantsy olo be dehibe sarotro mihitsy ampiova regny olo regny fa tadiavigny mihitsy ino problème on'lay zavatra izy ino misy problème avy amintsika jeune diplômé ihany avy am'le tompiny diplôme mihitsy zay mahatonga izy ajain'olo zeny izy io nagnino olo taloha zegny na ajain'olo be na tsisy vola ajain'olo asian'olo dikany hoe nianatra igny atahoragna mihitsy amian'olo respect mihitsy hoe olo nianatra igny voalohany misy argument vitsivitsy amezako eto niany fa voalohany am'zay be de be jeune diplômé am'zao maloha fa la plupart des jeunes presque diplômé surtout Antananarivo ty ohatra hoe genre mandeha Mbopo anao sy ny karaza en fait ary cité universitaire be de be olo diplômé olo jiaby mielaela regny diplômé daholo fa ino ma problème tsy miavaka amin'ny fiarahamonigny izy ko ampitaiko hoe taloha ndraiky am'zio ty olo taloha diplômé zegny miavaka tonga de vakinao fotsiny hoe diplômé igny olo nianatra miaraka hitanao zegny izy fa anao zegny kafa manomboka mifankazatra aminazy kelikely na tsy hainao parcours nazy izy na tsy mitantara aminao
fa tonga de mipetraka le signe mipetraka mihitsy le éthique hoe bon olo ty nianatra angambany après anao ve magnadiady izy genre hoe zany nianatra to tsy onjiko am'zao hoe tanora tsisy mampiavaka izy amin'olo tsy nianatra zay moa tonga fiarahamonina tsisy varany nianatra regny zay moko le terme miasa ry hoe tsisy varany fotoagna lany vola lany fogna ry satria izy tsy mahita le ino le zavatra ampitainao hoe ino zavatra mba mampiavaka anao t'après ny parcours be de be 20 ans nataonao anao mantsy managna master 2 20 ans vitanao dikan'zegny anao ka nagnano petite section 20 ans anao nagnano théorie nianatra sisy fiantraikana amin'ny fiarahamonina mihitsy hoe nianatra igny olo zegny le problème tsy miavaka zegny tanora tsy miavaka amin'ny fiarahamonina hoe ity nianatra izy zay izy koa idiragna zegny ohatrany hoe laligny be mihitsy zay hoe ino tsy miavaka maro be am'zegny le détail agnatiny akao tsy miavaka manomboka amin'ny fitenenana fogna fomba fidivolana anao zao ka ikoragna amin'olo manampahaizagna sasany le manampahaizagna sasany sa ikoragna amin'jovy olo manampahaizagna be na izy miteny fa tonga de tsapanao hoe nianatra zay olo zay fa gêne am'zao tsika raha zay anao mivolagna karaha anao mivolagna amin'ny fontanana karaha manafo jiaby tsy nianatra regny na anao magnasignasaha na anao tsy mba managna fomba fiteny hoe mipetraka tsara hoe construction des phrases mipetraka tsara izy mafahotagna ka mba hoe nianatra anao de mba hoe miteny tsara mba hoe mahafinaritra agréable à l'oreille tsara anao miteny fa zao ne mitofagna magnasignasaha même olo nianatra ino am'zegny mampiavaka anao ary manomboka fiteny io mantsy raha signy volana amantaragna olo araiky hoe mahay olo araiky io fiteny zao mahita anao hitako anao hoe compétent satria io mantsy signy volana amantara anao zegny ka tsy mahay parcours-n'olo signy volana amantaranao hoe intelligent olo ty izy miteny à partir an'izy mivolagna tonga de anao intelligent ka olo zegny maro be mihitsy le tsy mampiavaka atsika agnisan'zay ny fiteny be de be resaka intellectuel ihany koa tsy miavaka diplômé ihany le jeune fa agnatin'ny intellectuel izy ohatrany hoe donto ihany diplôme mipetraka fo io mipetraka diplôme io fa le raha atao iny diplôme io izy io kony nikadrena photo kony izy de mipetraka amina armoire anao mihitra antragnon'olo zava armoire anazy ary naboaka anao ninao nisy ty volagninao mipetra tsisy raha ilagna izy aboko tsisy effet tsisy raha bekina amin'ny fiaignanao mihitsy le hoe anao olo nianatra miavaka amin'ny fiarahamonigny zay mahatonga antsika tsy hajain'olo zay mahatonga le jeune tsy hajain'olo izy am'zao satria tsisy mampiavaka izy ohatrany hoe olo tsy nianatra ndray mbola karaha hoe azo viafiagna amin'ny resaka intellectuel amin'ny resaka fahendregna sy ny sisa zay zay mahatonga anao zay fa agnaty fiarahamonina tsy atahoran'olo fotony tsy hita zay le raha mampiavaka anao tsy hita le mampiavaka anao am'le fianaragna nataonao hoe nianatra igny olo igny donc zegny izy koa zay araka ataoko nizy zegny karaha taloha boka volagninao zegny hoe fa anao koa zegny olo nianatra zegny anao ataoko matsapa-tegna fa za misy raha mampiavaka za zegny noho za nianatra fa ke fagnontaniagna anaka am'zegny ino ma le raha navoakitiky tagnatin'ny fiainagna jeune amin'ny fotoagna amin'ny avaiso zay fa tsy mitovy taloha zegny natonga le raha zegny niova tsisy tao selon anao zegny jeune am'zao boka lasa maimaika amin'ny resaka diplôme fogna zay boka tegna problème am'zao ty tsy compétent tsy compétent zegny tsy compétent zegny jeune zay boka problème zao diplômé izy ary zay moka institut zegny miakatra isan'andro maniry satria fa endrareo hoe be de be olo mitady diplôme be de be afa izy nefa tsisy concours grave be zegny olo jiaby tafidriky io fa miragna raha zarazaraigna am'zao io tsy compétent le jeune tsy miavaka mihitsy izy tsy haiko hoe atao mankory fa koragna karaha ty mantsy zao tsy de tena jeune tsy de satria choqué izy am'le zavatra nefa anao miteny hoe karaha ty le problème za mantsy ny dadilako nitaiza za olona BPC fotsiny nanagnana fa zay nipetraka tamban'ny volon'ny Nosiary tamban'ny volon'ny Sambava plutôt Nosiary agnarany 17 kilomètres miala Sambava ao zay BPC fo anagnany dadilako fa olo respecten'olo tantanana ka olo Nosiary mahay dadilako zay me vasoa agnarany izy BPC taloha olo taloha zegny héros fa izy compétent izy compétent izy ara vozoan'olo jiaby amin'ny tanàna hoe ka iza olo nianatra me vasoa fa hita voalohany dadilako BPC fotsiny nefa joty am'zay zay karaha raha volagninao zegny anao koa fa tsisy baka anao fa considéren'olo tsy nianatra mira olo tsy nianatra niveau ambany ambany loatra niveau mon frère
zay le problème. Tegna ambany mihitsy niveau-tsika tsy compétent. Olo am'zao ny managna licence, managna masters, sy ny sisa. Tegna tsisy niveau-nay teny français. Iko natao tsy anjery be amin'ny soutenance ary tsy anjery be bonjour à tous sy ny sisa. Raha izy efa tsy dia hoe faut ka tegna naturellement hoe mba iresaka amin'ny olo ty teny français. Vitsy ny olo zao hoe managna licence mahay miteny français tsara be. Vitsy fa dadilako zay mbaraka anao BPC zay tegna mahay miteny français zay. Avô karaha volagninao zay anao mahita ro olo famatoe taloha regny misy sasany CP fa ro mahay teny français ndreo mipetra zegny tegna tsy azoko anao mikoragna amin'olo matoe taloha resaka hoe mirespecte règle grammaticale zegny ro agnatin'ny français agnatin'ny langue jiaby mipetrapetraka volaniko aminao zay avô ro mahay manoratra tsara fa na olo mahay manoratra zio ty surtout jeune même malagasy io zava soratra jiaby amin'ny Facebook ako tsisy matotro tsisy hoe soratra écriture mba hoe matotro tsara mba hoe tegna structuré tsara mipetraka tsara hoe any olo ty manoratra. Izy ko nanao manoratra teny côtier mba atao mahatotro tsara izy io mba hoe niandry ty olo ty manoratra ty fa jereo soratra jiaby amin'ny Facebook contenu rehetrarehetra nanao mamaky izy ndray anao ndray sairagniny indra volagnin'izy ty anao fa mampicomprendre jerinao ty même olo nianatra tsy mahay tegna hoe ambany loatra les compétences de lasa tsy asian'olo dikany izy tsy raha olo jiaby am'zio mbola misy olo asian'olo dikany fa olo mianatra misy olo respecten'olo be de be. Anao zao mitanana anao baka Nosibetsy zay anao zao ka mangalangala olo mety matadidy olo même génération am'zio ty olo respecten'olo olo nianatra de aleva onigny olo karakory olo compétent be olo asian'olo respect mihitsy izy satria compétent rehefa miteny izy mafy zegny zay fa mikoragna izy fa zegny fo agnatin'ny voalohany agnatin'ny jerin'olo mafy ngay fa olo sasany tsy hain'olo fa ka anao nianatra ka tsara olo fa proche anao tsy signy mipetraka hoe nianatra ty olo ty zay le problème. Mianatra mandany firy taogna anao amin'ny université 5 ans ohatra avant tsy signy apetraka anao hoe nisy rano maîtrise anao tamin'ny fiainana zegny tegna problème azy io tsy mipetraka nagnano gestion tsisy raha voatsangana anao nagnano management firifiry igny zao filière tegna be panao am'zao na olo aiky zay fa nagnano management ndraiky gestion zegny maro be mihitsy tsisy raha voatsanga tsisy fiantraikany mihitsy hoe igny raha nataony vita fianaragna anazy igny raha nataony ohatra hoe groupe ny ino ma zegny ohatra hoe zay camarade zao zay tsy karaha zay za moa tsy managna camarade tsy amin'ny groupe ny aminay mihitsy le hoe nianatra de tsy asian'olo dikany regny na hoe nianatra de tsy nagnino tapray managna camarade BDB zao sasany tsara place amin'ny Orange agny amin'ny resaka digital tsy haiko magnino akagny binôme za tsy hanogna agnaragna fa za sira fa hainy izy zay baka Port Berger agny misy BDB zay baka Sambava sasany zao amin'ny resaka bâtiment ingénieur agny ro am'zio ty mandeha respecté zay ka fa mipody Sambava agny tonga de regny manafo aby regny promotion raiky regny manafo aby regny c'est le problème ke zo am'zay zegny araka fahitavanao izy am'zegny edy frère edy est-ce que hoe le olo nianatra io mihitsy zegny diso nianatra loatra zegny mahatonga le rasa sa misy fotoagna zegny izy koa bokaraka réalité hitantsika Madagasikara eto anao hianatra raha anao afaka baka anao mianatra 10 taogna anao hianatra azonao zegny le diplôme azonao nefa diplôme azonao anao mahita fa za misy diplôme anao tsy malaigna ino mahatonga jeune zay lasa malaigna agnano asa ambany ma fivolagnana fa ino zegny fa zegny hoe asa tsy mifagnaraka le amin'ny diplôme zegny nefa hoe le tompony entreprise koa tsy magneky anao koa tsy miaccepte diplôme nao fôtony anao tsy haritany ino marany vitanao resaka expérience rasa expérience donc le volagninao zay moka facteur favorable amin'ny hoe resaka tsy fanana asa Madagascar jeune misy diplôme malaigna agnano départ à zéro nefa tompony entreprise tsy hagneky anao koa zegny tsy accepte anao hoe fa anao tsisy expérience zegny zao fa problème na jeune am'zio koa zao le volagninao zegny problème na jeune izy diplômé izy tsy mety midongy mihitsy izy tsy asa ka tsy efa asa lainy eritreretra ohatra hoe asa mba hoe ambony be zay moka problème na jeune am'zio ty est-ce que jeune problème fa sa éducation le olo ny éduqué le fampianaragna mihitsy zay tsy nagnadiso fanentanagna oui matetiky ok ndao tansiako aminao boka le facteur favorable ny tsy fananagna asa eto Madagasikara matetiky lazain'olo jiaby problème mahatonga tsy mahita asa jeune diplômé
voalohany corruption zay le voalohany excuse-ndreo zay zay anao tsy ataontsika excuse ka zay mitsy le zava-misy ka zay le facteur corruption kolokolo zegny misy corruption loatra zegny hoe olo misy vola manisy sisika vola zay tafiditra am'le poste de faharoa misy népotisme misy kiantragna-antragno zegny hoe olo hen la famille zao relation zegny fô tafiditra miasa de fahatelo resaka asa mitsy tsisy hozy rô asa zegny tsisy hozy rô itelo zegny matetika anao kafa magnotany tanora magnano débat genre za mantsy mampianatra matetika apetraka resaka debate atao topic mitsy hoe finding job in Madagascar zegny hoe fitadiavagna asa eto Madagasikara nagnino izy sarotra be zegny fogna idée zegny argument amezana mpianatra hoe tsisy asa kolokolo be loatra de relation resaka kiantragno antragno zay le problème hitanao mon frère raha aby zegny mantsy efa tsy afaka ivoantsika hitanao anao ka vognona androso amin'ny fiainana baka aza mizaha raha tsy afaka ivoanao tsy zegny jerenao magnan'zegny olo ka vognona androso zegny raha ka fa tsy afaka ivoanao aza jiregna fa mitadiava moyen hafa ohatra anao zao mipetraka Antananarivo aketo eto ne misy mpandroba be misy mpangaroposo aketo atianao Antananarivo aketo eto ko misy mpangaroposo anao ve afaka magnova mpangaroposo aketo fa anao ka fa mandeha Analakely anjaranao mitandrigny fa anao tsy afaka magnova mpangaroposo Analakely ary misy raha zegny fa tsy afaka ivoanao fa anjaranao am'zegny mitady moyen hafa zany tsy mifamatra hoe be loatra kolokolo Madagasikara eto marigny zegny za tsy mifamatra hoe relation olo fangahe fogna genre cousin cousine genre tsy haiko camarade zegny ampidirina koa za tsy mifamatra zegny fa atsika ne tsy afaka magnova zegny donc ohatrany hoe fa tegna me solution mantsy za hoe raha tokony ataona jeune zegny manova mangilitra anao mantsy rehefa mangilitra olo mitady anao ary ka fa olo mitady anao avy le respect volagninao am'zay avy zegny io am'zay zay le respect olona anao tsy hain'olo feka anao nianatra problème am'zegny am'zio agnisan'ny source ny raha io am'zegny tsy te hagnano raha zegny tanora magnanaova raha hely anao zao diplômé tsy haiko tamin'ino magnanaova raha hely mba hitan'olo hoe compétence-nao ohatra mahay zandry ty ohatrany hoe mikokosy ty zegny za mahaverinao hoe tonga de nampianatra zegny tamin'ny fiainana be debe asa nataoko taloha 22 ans za nahazo contrat voalohany c'était en 2019 mbola nianatra za tam'zay nisy olo baka ta France nikaiky za nisy projet tandapa amfatry savaza nisy projet tagny efa 4 ans za nagnano projet tsy nety vita resaka contrôle problème le raha io de nisy olo nibisibisiky tamin'ny tompony projet avandafy agny de nisy nibisibisiky izy magnarakaraka rabekina izy bandy ty ohatrany bandy mahay micontrôle raha za mahita rabekina azy ty de nikaiky za izy anao Shawzak oui misy projet karaha zao nakandapa tsy mety vita fa intelo zany nanolo olo nisologna olo mitantagna le magnano contrôleur zegny farany zana le fantagny nefa tsy zegny mitsy raha nianarako fo hitanao ohatrany hoe bandy ty ohatrany rabeky c'était en 2019 tam'zegny za nahazo contrat na resaka asa voalohany tamin'ny fiainana ana nanomboka tamin'zegny nitombo contrat na satria za nagnano tagny nisy olo hafa ka ty contact za satria io olo ny contact olo hafa bandy ty milay be bandy ty nampagnanaovako izao vitany raha tsy vita 4 ans 5 mois za nagnano izy vita raha io tam'zay fotoana zay nitsakatsaka am'zegny bandy ty milay leader bandy ty mavita contrôler raha tsara tsisy raha miolakolaka donc anao jeune diplômé ko magnanaova raha hely de aseo raha teko volagny zegny aseo mitsy hoe anao compétent aseo olona de mikaiky anao zio mila magnano vantara mitsy zegny mila magnano vantara boko anao hoe za mafy be nefa raha zegny tsy mety amin'ny fiarahamonigny gasy raha volagninao zegny azonao miderange olo hoe anao zao koa mivolagna amin'ny fiarahamonigny hoe fa za mahay raha azonao ndraiky raha zay izy miderange olo izy raha ohatra ka tsisy action ataonao agnatiny zegny le izy ka vavanao fa mibongabonga za mafy be za patati patata za mafy be za zao matetiky mibongabonga mitsy za mifampianarako anglais hoe mafy be korona tsara be le qualité fo tsy vavana am confirmer zegny fa misy preuve isambolagna misy ity olo vao niditry niany après 2 mois ampiteneniko anglais izy ake na anao nianatra firan kalikaly tsara izy tsy vitany vava zegny zay mokla tsy tian'olo aminazy anao mbongabonga za mafy be 0 anao amin'igny karaha magnano CV regny fogna CV mafy be anao amin'ny CV ao ka fa tonga entretien 0 efa impiry za zay interview vert tamin'ny entreprise za fa nesa tamin'ny entreprise mpagnano interview entretien anao mijery CV na jeune tegna hoe wow
Trop. Tsisy raha tsy voamaîtriser ko. Français couramment, anglais fluently. Tonga entretien 0. Io am'zay le hitanao tsy afa-tsy compétent zay. Compétent gêne, zay le problème. Ça c'est une fiarahamonigny dikany. Ke io jeu ty zegny araka fahitavanao izy edy miesika hoe vu que zay fa tsy manjary raha jiaby mandalo zegny io zay possible mbo misy solution fao be zay boko solution malaky solution rapide zegny hoe agnaremagna raha surtout exemple boka nambaranao fa presque jeune jiaby mitraina ambo ipoarivo lainao misy diplôme jiaby fa tsy raha mampiavaka rô ke selonao jeu ty zegny ino zegny raha tokony hoe initiative tokony iraisagny zegny par rapport am raha zegny na za tsy mivola fanjakana atsika samby atsika fo awa conseil boka alefa amitsaraikaraiky feky alefa mivatategna am chaque individu mitsy andifasagna le advice oui ity ataova voalohany ry zalahy kafa mianatra manaova mahay zegny malo tsy hoe diplôme fotsiny i tsy ampy diplôme ko tsisy dikany diplôme be de be loatra zegny jeune mieritreritra hoe kafa diplômé za tafa mila ifasenao mitsy zay fieveragna zay diplôme io tsisy dikany mety hitanao za tamin'ny vidéo tarimy mba nagnaboaka ike za mantsy tsara hitan'olo za resaka obtention de diplôme zegny tsy karaha olo sasany za hoe la talk c'est ino igny atopy de hoe merci mon dieu mes parents de m'avoir soutenu jusqu'à la fin 5 ans après nao ve na hividy crédit mbola tsy vitanao za mantsy tsara hita resaka obtention resaka graduation za tsara hitan'olo tamizegny fa olo ndraiky kafa mahay za afa hain'olo hain'olo fo zay raha tiako volagnina amizegny ataova tanjogno mianatra ry zalahy ny mahay anao boka mahay qualité nao salarié anao ko olo boka samba amin'ny qualité nazy misy olo mantsy genre entrepreneur voalohany boka anao mba mila mamantatra anao zegny tegna marigny mba maka fotoagna mihitsy anao zegny mamantatra anao hoe olo karakory ma za ty karakory qualité na za ty ma olo salarié sa olo entrepreneur olo andeha morogno asa ma za ty sa olo andeha hiasa amin'olo dika zegny kafa ianao izy qualité ary izy tsy mety forcegna efa zay mitsy vocation anao ka fa salarié fo na forcé andeha morogno andro i tsy maintsy accepter anao na mamorogno asa i maty fogna firifiry ma olo mba morogno raha firifiry olo mamorogno raha maty fogna dika zay manao ko salarié tsy voatery hoe olo ambany zegny tsy voatery olo ambany marozan'olo miasa za taloha salarié za ndraiky rango ela fa ekedy za olo andeha morogno asa edy fa départ anamboka izy volaniko zegny za mbola tsy nifidy asa malôha mila za mahazo vola ankendriky niasa tamin'ny entreprise za fa telo be zao taloha tagny tapre za fa te eky namorogno asa tapre hitanao boka mahatonga za mivolagna zegny hoe maro zay olo mivolagna fa mamorogno asa fa za miasa amin'olo fa piège io tsy voatery anao zegny lasay forcé tegna anao forcégna zegny forcégna andeha morogno asa tsy maintsy patron tegna anao zegny i maty fogna resaka vocation io mon frère karaha anao zao hoe tsy évoqué andeha hira de hira io mitovy zay fo raha io zegny ko mahatonga olo be de be mira tsy malaza tsaragnanao vocation misy olo vao mira fogna fa lasa satria ao le vocation tsara forcégna accepter mitsy le raha fa anao ve taova tsara firifiry ma olo tsara be asa misy asako ny tsara karama be fa anao manaova compétent be de be mitsy namako miasa amin'olo fa manao mbola satria tsara karama tsara poste le raha zay tsy maintsy mila acceptenao mila acceptenao mitsy le qualité nao fa le koragna mandehandeha agny hoe za miasa amin'olo fa io tsy mety io fiainagna tsy forcégna magnanjegny zava ino qualité nao ohatra zay zao miresaka fampianaragna ty be de be olo jiaby samba mampianatra tsy hoe iza mahinihiny edy tsy hoe alako nao tsy magnino igny fa hitanao sasany tsy aminazy mitsy le vocation nagnazava raha tsy hainy ndraindray genre hoe fampianaragna karakory miorienté karakory micoaché karakory atao hoe kafa karaha zao toetrina mpianatra atao magnanzao ity am résoudre problème karaha zao sinsisa tsy anagnany mitsy le vocation fa hoe hitanao ombyombola ary mampianatra ndao za mpianatra ihany koa fa ohatra misy vola ty raha ty nagnano tsy haiko raha reo olo magnano ka izy après tsy mipetraka mitsy hoe ino ma zegny personnalité nao tsy mipetraka zay le problème zegny tsy maintsy dikan'zegny izy koa ataoko bref izy zay mila misy personnalité zegny anao olo ka fa misy personnalité tsy maintsy ajen'olo fogna tsy mila misy vola be mandeha ka boka resaka hoe anao na nianatra fa anao ka tsisy vola olo tsy mitandregna anao vandy zay anao ka misy personnalité mipetraka olo tsy maintsy mitandregna anao fogna voalohany fivolagnanao boka ataova tsara malôha fivolagnanao ankendrika ataova tsara ohatrany hoe mampite hieno izy zegny de mihaino na olo manambola milliardaire mihaino anao 2022 za nanomboka Zack Center korona io tasambava olo milliardaire tasambava tary nagnavotro za
manty fa olo mivolagna olo kafa anao tsisy vola tsy ahono olo nanambola tary mihitsy nena zany re ohatran'ny tronao ty come on avy eo izy allo zary nagnavitra za tam'izay nisy nagnami iPhone mihitsy tam'izay fotoana zay hoe ndo mila fakantsara zegny koronao ty come on tam'izay fotoana zay sapandro tsara hoe fa anao mila mpiagna azy mila mpiagna mihitsy ty bandy ty fa ohatrany hoe compétent ty jeune am'izao tsy compétent bref zay le problème sa asian'olo dikany misy jeune tegna asian'olo dikany misy satria compétent be izy misy personnalité mipetraka tsara miavaka tsara izy amin'ny fiarahamonina hoe nianatra igny na izy miresaka foana nianatra zay amaragnatsika koragna jiaby am'zegny mon frère Zaki Shao ino zegny mba koragnanao zegny na conseilnao zegny am'legna jeune vo afaka baka zegny mba ro avy hianatra amin'ny université zegny mba ro matsapa fa ro misy raha mampiavaka ro leraka ro vita mavita fianaragna mba ro matsapa hoe fa ro tsy n'importe qui mba tsy hisy an'ireo magnaraka koa zegny. Ok, tsara be izay. Ho an'ny nouveau bachelier raha tokony atao zegny tsy mandroandrohaka fa magnano orientation. Ohatra za manokana boka zay groupe d'amis volanky zegny zay jiaby nivolanky take boka le hoe fa tsaratsara position am'zio zegny zay boka nianatra tamin'ny sésame promesse Ambatoroka ry zay boursier mihitsy zay boursier tamin'izay fotoana zay major des promo de zary naka zay fa tamin'izay fotoana zay afaka baka nagnana ny zéro ino raha natao tao orientation tao zegny anao nandiniky tsara be ino raha andeha ataoko ny tegna marigny tokony fa identifienao mihitsy hoe ino ma raha andeha ataonao après ny fianarananao io ho lasa ino zegny anao karaha io la magnano médecine regny raha tegna marina boka regny fa tegna misy mipetraka tsara le za andeha hagnano médecin fa ankoatran'regny mantsy ohatran'ny hoe tsy hainao raha andeha tronc commun regny de mandeha de tsy hainao am'zay ino raha tegna andeha tegna atao fa raha mianatra be fogna vita fianaragna ve ino marigny ma raha andeha ataoko igny ho an'ny jeune nouveau bachelier magnanaova orientation tsara hoe andeha ino manao sady ndraindray tsotsy amin'ny université agny sy raha andeha tokony ataonao io sao tokony hijanogno io anao tokony hijanogno io io tsy raha fahotagna tsy forcegna bebe ny olo niandra tsisy raha tsy efaka ino varany nianara digna tsara hoe ino ma raha andeha ataoko ty sao boka fa andeha hiasa andafy ohatra fa tsara mbola andany fotoagna tokony fa mahazo firy million anao de mbola après mbola lasa fogna ohatra digna tsara magnanaova orientation mihitsy hoe ino raha andeha ataonao de hianaro am'zay raha mifagnaraka amin'igny de managna personnalité amin'igny zavatra igny de tafanao nisy namako niaraka nianatra anglais tamin'izay fotoagna zay tamin'izay mbola nianatra anglais baka Majenga afaka baka izy 15 ans tamin'izay fotoagna zay viavy izy io intelligente zegny tegna mahay zegny de na zegny fa nisy fotoagna nampianatra tamin'any tao tamin'Zac Center deuxième année izy nagnano stage tamin'ny BOA directeur tariny donga angala izy tamin'izay ohatran'ny hoe fa taleny hiasa izy nagnano stage deuxième année tamin'izay fotoana zay izy zao mantsy fa magnano master mianatra amin'ny IST izy saika magnangy zegny qui dit IST zegny dikan'zegny olo mafimafy tafiditra deuxième année izy midongo mihitsy anao tokony efa miasa meky mihitsy hitale hoe anao miasa satria compétente be sipa io tonga de hita hoe sipa dika miasa ato ohatrany mafinara magnano zegny le tanjona atao apetrakanao mihitsy hoe olo mihitsy ohatrany hoe te hakanao ohatrany hoe wow te aleko igny olo igny fa jeune ny tsy karaha zegny tonga ke hita hoe tegna tsy compétent de lasa mankaleo le olo bon izy koa zay selon anao zegny volagninao teo boka misy raha volagninao teo fa même anao koa afaka baka raha koa fa hitanao zegny volagninao hoe fa izy zegny tsy voatery hoe erreur zegny hoe anao tsy anohy fianaragna anao koa afaka baka tsy erreur misy sasany volagny fa ana afaka baka azy io fotroka io tsy nandeha amin'ny université anao boka miketriky magnano raha seho mihitsy hoe za tsy nianatra tamin'ny université fô za nagnano raha eo ivelana any koa no magnano zegny amintsika ty fôkony hoe karaha hoe censé mandeha mianatra jusqu'en farany hoe force ivelana agny tsy karaha zegny zaza ka fa hitanao hoe ohatrany hoe évoqué be amina raha raiky teo izy afaka iry Lionel Messi regny anao siro fa nianatra lavabe regny fô ka fa hitany tipatipoka boly tsy alefa mitipoka boly inty olo ivelana kono karaha zegny ataovy tsara le orientation hoe tsao hoe tsy ilainao mihitsy le zavatra fô lasa karaha zokintsika aby regny zandrintsika aby tafara tato diplômé daholo olo am'izao fô izao olo mahay zéro
Mitady olo hoe na olo tena anglais tsisy, olo teny français tsisy. Nefa bachelier misy licence. Anao mitady olo manana licence agny teny anglais tsisy. Nefa première langue internationale zavatra tokony voafehy olo ka mbô nianatra tokony mbô mahavoafehy azy. Tsy maintsy mandano vola aminao andray koa ro baka eo. Bon mon frère Maragatsika izy merci aminao merci aminao fa tsara be tafatafatsika koa. Tiako be le vidéo nataonao igny de zay antony tegna nikayako anao zegny intéressant be zay le vidéo nataonao igny koa. Tegna isaorako anao hoe anao tsy niafahafa fa koa zegny amin'ny magnaraka zegny misy koragna hafa tokony ataontsika zegny na débat zegny anao mbola mazoto fokahiko eto. Mazoto za tsisy problème. Ok basi. Agnavotry gêne, hoan'ny gêne mila. Mazipka sasany choqué ndray. Hoan'izay manampagnamtandregny tsara izy manga wow, ohatrany tsara de bonne idée. Di magnova fiainana anazy izy io après. Bon, anareo mpizaza agny io coach Shahozak i tsy miafahafa mikoragna aminaka prof d'anglais o amboipo tegna mahay tsara izy fa même za hitanareo mbo andiantraka anglais aminany agny koa za io fa izy boka zany isany tsy compétence za na vita mbo nianatra za fa izy koa mbo tsy mahay teny anglais koa. Peace anareo jiaby.